Nā, ka whakamāoritia te kiriata pakiwaituhi a Disney Pixar, arā, ko tērā i whai tohu Oscar, ko Coco te ingoa. He mea whai tēnei kaupapa i te angitū o ngā whakamāoritanga o Moana, o Frozen, o te Lion King anō hoki. E whakahaerehia ana ngā whakamātautau kiripuaki ināia tonu nei, arā, ki tētahi mita reo Māori motuhake hei whakanui i ngā hononga a te Māori ki ngā Pāniora. Kei a Maika Ackroyd ngā tai pitopito. He kiriata Mehiko, Paniora anō hoki. One cannot deny who one is meant to be. Engari kua whakamāoritia. Ka tukuna kia rere. Ana, ka, ka kapohia ake i te hirikapo o te tangata, o te tamaiti, ā, me te, he aha, ā, me te wairua Auaha o te tamaiti, ana, ka whakarekareka mai i kora. Kua panonitia te kiriata Koko ki te mita o Te Tai Rāwhiti hai whakamana i te hononga Pāniora. Ko ōku mōhiotanga mō ngā, mō te, te taha ki te, ngā tūhonotanga o ngā Pāniora, ā, me ngā Pāniora e noho mai nā i roto o Waiapu, ā, koina te aronga, koina te whāinga mōku i roto i te whakamāoritanga. Ko Jose Manuel te rangatira Pāniora i mārena kia whitu ngā wahine nō Te Tai Rāwhiti, nā whai anō te nuinga o te whakapapa Pāniora. Oh eta, uh, tangata, tangata i nui ngā uri. I nui ngā uri ki konei, te, nō te taetanga mai, oh, he, he rōpū o rātou i tae mai i taua wā ki te, ki te Tai Rāwhiti. He mārama tā te kaiwhakahaere waiata a Rob Ruha ki te inga ōritetanga o Ngāi Māori ki ngā tangata Pāniora. Tuatahi ko ngā wahine, tuarua ko te whānau, Ā, tuatoru ko te aroha tētahi ki tētahi. Mārama te kite i tērā. Ko tētahi atu ritenga hoki ki ngā kuia o Te Tai Rāwhiti. Mehemea ka hē tō mahi, ka hapa koe, ā, ka tika rā, ā, ka tika atu rātou ki te, he aha, ehara ki te hamahama i a koe, engari ko te, ko te tāketekete i a koe, ko te mana, ā, Ā, whakahaere o ngā whānau o reira ko ngā kuia, ko ngā wahine. Ka kāti ngā tono mō te whakaaturanga i te 19 o Huitānguru. Ka whakarewaina te kiriata i te wā o Matariki. Maika Ackroyd, Te Karere.